Хсӕзгон хъуыддаг у национ проект Дзырд офтӕ ӕнтыстнӕй размӕ кӕй цӕуы. Йӕ ӕртӕ иул дӕр хорз бахъуыды кодтам. Тынг ирд хӕдистӕ цӕуӕд. Ныфс нӕ ис, ацы афоны хӕдисджытӕ ноджы тыхджындӕр кӕй разындзысты. Уый зӕрхорз эфирты телепроект Дзырдӕн йӕ ӕртыккаг туры фыццаг хай. Хуӕнтӕ. Ныр та нӕ цытджын жюри кой ракӕнӕм. Нӕ проект ӕмӕ хӕдисджыты хъысмӕт ӕрмӕстдӕр уыдон къухы ис. Уӕдӕ уын ӕз уыдонӕй ппӕлгӕ кӕндзӕн, сымах та сын ӕмдзӕгъд кӕнут. Телепроект «Дзырды жюри» ӕмӕ къорды ӕнӕивгӕ сӕргълӕууӕг Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Зӕрдӕхӕлар ӕмӕ цӕстуарзон Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Эмма. Дзырдарӕхст ӕмӕ ӕдзухдӕр хъӕлдзӕг журналист Джиоты Оксана. Ӕппӕлгӕ дӕр фог фӕкодтон, ныр ерысмӕ дӕр ӕрӕвналон. Рагацауӕнӕй зӕгъун, ӕз абон ӕрмӕстдӕр уодзӕнӕн хӕдисджыты вварс. Уӕдӕ райдайӕм ерыс, абон та райдайдзӕн Григорд. Фыццаг сӕ сценӕмӕ хизӕл Бурты Борсӕг. Сау цӕстытӕ. Ӕз уарзтон сау цӕстытӕ уарзтон, рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕм уыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, уыдтӕн сӕ алы бон рӕвдыд. Фӕлӕ мӕ иунӕгӕй ныууагътой, мӕнӕй фӕлыгъдысты тӕргай. Ӕмӕ мын афтӕ дӕр нӕ загътой: хӕрзбон, хорз амондтӕ хай. Ӕмӕ кӕд уыдонӕй фӕцух дӕн, ӕмӕ кӕд ферох кодтой мӕн, уӕддӕр сӕ райдзаст хуыз рӕсугъдӕй мӕ зӕрды баззайдзӕн мӕнӕн. Тӕхуды, абон та кӕй тавынц, сӕ хъармӕй рухс хурау фӕлмӕн, тӕхуды, афтӕ тынг кӕй уарзынц, куыд уарзтой цардуалдзӕджы мӕн. Спортсментӕн бирӕ ис, мӕнӕн нӕ проект дӕр бирӕ уарзынц. Мӕнӕн Борсӕг дӕр у спортсмен. Борсӕг спортсмен дӕ. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕмдзӕгъдӕн окӕн. Хӕрӕг ризун нӕ дӕ хъудобун фӕццог нӕ дзурдзӕнӕ. Ӕма уолдӕр озӕ эммой бофӕрсун. Эммо дӕ хъуыды. Ӕз ӕй тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын, Борсӕг куыд ӕрбахызти проектмӕ, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, хорз ӕхсӕв кӕй сарӕзта. Фӕлӕ, ну, зӕрдӕйӕ иу гыццыл фиппаинаг, гыццыл атагъд кодтой, хӕуи. Хорз. Иннӕтӕ интонационно шыдӕриддӕр хъуыди алшыдӕр сарӕзтой рост, алшыдӕр. Бахъардта, фӕлӕ ма гыццыл мын, мӕ гыццыл мӕ фӕндыди фылдӕрдӕм бакӕсун. Мӕ ды афтӕ атагъдгонд кодтай, мӕ мӕ фӕндыдаид гыццыл мо дӕ куы федтаин, мӕ дӕм куы байхъуыстаин. Ахӕм хъуыды ма мӕхи рчахстон ахӕм хъуыдыйыл. Бузныг, Борсӕг. Оксано Борсӕгыл нӕртон ном ис, ӕмӕ ды ӕфхӕрынмӕ дӕ ныфс ма бахӕсс. Монар Бойсов. Мӕнӕ ма загъта, Борсӕг дам куыд ӕрбацыди, дам, хорз хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ ӕз зонгӕ ракӕнджан. Де фсымӕр, де фсымӕримӕ не рбацыдтӕ? Кастингмӕ. Ды дӕр дам кастингмӕ ӕрбацыдтӕ, ӕмӕ дам нӕ, гри хорз мӕ курдоджы. Ӕз дам кастингмӕ не рбацыдтӕн. Тынг хорз. Ӕз дӕр ӕвизӕрджынӕн тагъд кодтай. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ спортсмен лӕппу куыддӕр мӕ дыл хъӕбатырдзинады фарстаты фӕдыл дӕр сфидауитын зӕгъгӕ. Иумиаг сисгӕ хорз костюммӕ кӕй не рбацыдтӕ ӕмӕ афтӕ гримӕ демӕ кӕй бакуыста ӕмӕ кӕй равдыстай де мдзӕвгӕ дзӕбӕх, уый тыххӕй хорз, тынг хорз. Нӕ хъӕуы тагъд кӕнын, нӕ хъӕуы ныхасмӕ хъусын, хъусын хъӕуы ныхасмӕ, наставникы ныхасмӕ. Сӕмӕджы дарддӕр мӕнӕ хомкулӕ мӕдджы мошы фаухӕссӕн хъумао сжурӕм вемидӕг хъумао шидӕр тынг хорз. Нӕуи та стыр фӕндаг рашыдтӕ, стыр къахсӕфтӕ сарӕзтай, нӕдӕр дӕ фӕндыдис проектмӕ, ныхас дӕр кодтам. Фӕлӕ ӕвзӕр нӕ уыдтӕ. Бузныг дӕн. Нӕ рӕстӕджы адӕм бирӕ афтид хъуыддӕгтыл хорз кӕнынц сӕ рӕстӕг. Ирыстоны диссаджы фӕсивӕд ис. Кӕсут сӕ рӕстӕг ӕрмӕстдӕр хорз хъуыддӕгтыл хорз кӕнынц. Байхъусӕм Грикъордӕй Къудухты Валерианмӕ. Колыты Хазби кард. Уӕд ӕнафоны цыдысты хӕстмӕ. Бӕстӕ уыд фӕлладхуыз ӕмӕ тар. Мад йӕ фыртӕн ростыргъы фӕдзӕхста: Ма ныууадз дзӕгъӕл дӕ фыды кард. Уый дын тохӕй рорвысто лӕворӕн. Рыст йӕ уӕлӕ хъорм туджы ӕртох. Ӕз дӕуыл, мӕ хур, мӕ зӕрдӕ дорын, Ды уӕлахизӕй кӕй раздӕхдзынӕ тагъд. Рӕстӕг уади, рӕстӕг маргъау тахти, Ӕмӕ ракалд бутъыро бӕлас. Дӕлӕ рудзынгыл йӕ урс сӕр мад ӕруагъта, Фӕззы даргъ ивӕзт фӕндагмӕ каст. Ӕмӕ чидӕр бадзуры: Ӕвгъау уыд, фӕлӕ кад, ӕнӕвидийгӕ кад. Рухсаг уӕд, ӕна, дӕ фырт ӕрхауди ӕмӕ рарвыста мӕнӕн йӕ кард. Валера дӕр нын спортсмен у. Шы спортай? Йӕхи. Каратэ мӕ фыццаг бынат дӕр хӕссы, дыккаг дӕр вӕччигӕн нӕ, вил дӕр фыццӕгтӕ сты. Чемпион дохтӕ нӕ Чемпион фыццаг бынӕттӕй не рхастой. Спортмӕ дӕр чемпион. Вӕччигӕн шахматтӕм хъуыды. Это рунтадын шахамхузи. Черный пояс. Уӕдӕ, науӕд диси. Шахам. Нойдӕр хорз у. Ӕмзӕгъдаккаг Валерия адамнын спортсменка чызг размӕ ма гримӕ иу чызг уыди, Уаниты, уый шахматтӕм сыди гъӕлдӕн. Уаниты чызг. Уый дӕр Валерия уыди, Лера уыди. Уый дӕр Валерия у. Ӕз шахматтӕй ма уӕздан рӕсугъд чызг сӕй карате, хъуыды дӕр ыл нӕ кодтон. Куыд ӕй зӕгъон, бынтон хорз мӕм нӕ фӕкасти, фӕлӕ зӕрдӕ нӕ уыди. Ӕмдзӕвгӕ дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕ у, фӕлӕ фӕлӕ хорз. Афтӕ уал, йӕ райдианы уал афтӕ вӕййы. Фыццаг кӕрзындом сусгӕ бакӕн, афтӕ нӕ. Каг дарддӕр кӕд асӕуай, уӕд-иу кӕрзынтӕ мал басус. Эй могри курдобун цеппорап мӕ чызгӕй кунд. 40 ӕфсымӕры хуы цы зӕгъдзынӕ? Зынӕйыл куы бакуса дарддӕр ноджы, уӕд раргомы джини. Ерын фыццаг хатт ӕсдадон ашы сценӕйыл мӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр ын рауайы джини. Стӕй ма спортсменка кӕй у, уый дӕр ын баххуыс кӕнджын, уыдон гыццыл ныфсхастдӕр вӕййынц, характерӕн кӕронмӕ ссӕуын. Афтӕ нӕ, мӕ дын уый дӕр дӕм фӕкӕсджын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дын ӕнтыстытӕ уа дарддӕр дӕр. Бузныг. Гри Валерия спортмӕ куыд рӕхсы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынмӕ дӕр уфтӕ. Тынг уӕздан чызг уыппӕт фыццаг чызг рахӕснӕ дӕ къаралдӕй нӕдӕр дӕ ӕмзӕвгӕйы зӕрд, фӕлӕ тынг уӕздан чызг дӕ, тынг ӕз дӕ федтон уымӕй. Мӕ нӕфси хӕзар дӕр уфтӕкӕй дӕ, уӕнгӕ дӕр, скъолай дӕр тынг уӕздан мӕ шыфӕнды къаралдӕй дӕр, мӕ шыфӕнды ӕмзӕвгӕ дӕр, мӕ шыфӕнды ахуырзинад дӕр. Ӕз уӕзданзинад мӕ ӕгъдауы раз сӕкӕрӕй сывӕрӕмӕ 10 хатты аппарин шытӕ загътон, уыдон мӕ ӕгъдау мӕ уӕзданзинад ныууазин 10 хатты. Уымӕн мӕ адӕймагӕн фыццаг уый у. Мӕнӕ куыд хъуамӕ уа ирон чызг, ирон сывӕллон. Ахӕм дӕуӕнӕн мӕнӕ дӕ федтон уымӕй. Дӕ каратэ дӕр дзӕбӕхӕд. Мӕ ӕмзӕвгӕйы тыххӕй та афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ шы арызтам, шы нӕ бон уыди, уый ерынмӕ сарызтам. Дӕуӕн дӕр ӕмӕ мӕнӕн дӕр шы нӕ бон уыди, уый сарызтам нӕ рӕйӕнгты, нӕ уый хафтӕу. Уый фылдӕр-стӕртӕджы хъуыди, характер дӕрджы хъуыдис. Ӕз дӕр ма уый форсун зӕгъын каратэ. Мӕ ӕрмӕст мӕнӕй дӕр нӕ сӕвӕ, уымӕ куыд зӕгъ, хобби хуызӕн нӕу, фӕлӕ чемпионаттӕм сӕусӕгӕй кӕнын характер, кӕми характер. Зӕгъын, дӕ бойтӕм хъуамӕ бакӕсун. Мӕ афтӕ. Мӕнӕ ма иу хатт зӕгъон, дӕ уӕзданзинад мӕ де гъдау сты пӕтсӕйраг дӕр астӕккӕ. Кӕсиа хъуамӕ дӕ хӕзары чи ис, уыдон дӕ хъуамӕ сӕрбӕрзонд уой, ахӕм ӕгъдауыл ма ахӕм уӕздан чызг кӕй дӕ. Ӕнтыст алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы ӕмӕ йыл цин дӕр бирӕ фӕкӕнӕм. Фӕлӕ нӕ айрох вӕййы, ӕнтысты фӕндаг ӕнцон кӕй нӕу. Бирӕ фыдӕбон дзы ис. Ацы фӕсивӕд цӕй мӕнӕ ацы сценӕмӕ рахизой, ууыл тынг бирӕ кусынц къордты сӕргълӕуджытӕ. Ӕмӕ сын стыр бузныг. Ныр та байхъусӕм Шавердаты Аланмӕ. Ӕз уын бакӕсдзынӕн. Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕ уарзыс, Гъеуый у дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс, Ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Ӕз бал бӕлас федтон ӕрвдидинӕг калгӕ, Уый ног чындзау дардмӕ зындис. Ӕхсызгон рухс уагъта сыгъзӕринау арвмӕ, Гъе уый кӕд ирон дзырд уыдис. Ирон дзырд мӕ хуртӕ ӕнусты цӕргӕс у, Цӕй рагӕй йӕ агуырдтон ӕз. Ирон дзырд, ирон дзырд, уый мады ӕнгӕс у, Ирон дзырд, Хуыцауы хъӕлӕс. Ирон дзырд у хурдзӕсгом, Ирон дзырд у хурдзӕсгом, зӕххыл нӕ цуды, У арф та йӕ базырты бар. Уый уалдзыгон бонау йӕ мидбылты худы, Уый гом кӕны зӕрдӕйы дуар. Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕ уарзыс, Гъеуый у дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс, Ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Иммобун хоодиштывворстен. Мӕнӕ молон къӕвӕйцӕ ӕмӕ хорз ныхӕстӕ фӕкӕн. Кӕсӕй фӕнды куы сыдаид, уӕддӕр у тынг хорз лӕппу ӕмӕ у тынг курдиатджын. Бӕрӕгыл у, йӕ бон бирӕ кӕй у, уый. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Йӕ тыхстдзинадмӕ дӕр ын нӕ кӕсын, уый тыххӕй мӕ афтӕ дӕр вӕййы. Махӕн дӕр вӕййы ӕмбойдоы. Ӕмӕ уый тыххӕй стыр бузныг Алан. Дзӕбӕх лӕппу дӕ, мӕ дӕ бинонты фӕндиаг байрӕз. Бузныг. Оксана, дӕу та цы фӕнды зӕгъын ацы хорз Эммайы ныхӕстӕм иу ныхас дӕр нал дӕр бафтауджын, бӕргӕ дӕр джын нал акӕнджын, тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ сте. Алан кӕсы скъолайы сӕвы. Уыцы скъола зӕххын куысты фӕстӕ ногӕй арӕзт куы рцыди, уӕд йӕ фыццаг рауагъдон класс уыди мӕ класс. Стӕй уыцы скъола фӕдӕн. Ӕмӕ Мӕ къорды нӕй, фӕлӕ мӕ фӕнды хъарм ныхӕстӕ йын зӕгъон. Мӕнӕн ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, мӕ ирон ӕвзаг дӕр йӕ фыдымад уыди мыхуыргӕнӕг. Мӕ мын сӕ уый бауарзын кодта. Мӕ сӕ дӕуӕн дӕр сбауарзын кӕна. Самудта, нӕниз у. Гриолон тынг фӕнды, дӕ хъуыды дын фехъусон. Йӕ хуызмӕ гӕсгӕ нӕу. Хорздзинадӕн цӕрыс. Алан хорз лӕппу, курдиатджын ӕмӕ уыдӕттӕ дӕр хорз сты, фӕлӕ чи хъусы ахӕм? Хъусыс. Мӕ аразыс, мӕнӕ ӕз ма йын афтӕ куыд уыдзӕн, хо, фӕлӕ, фӕлӕ, фӕлӕ. Мӕ иу ӕндӕр загътон. Мӕ хой, мӕ байхъус, мӕ райдта нарлӕу, зӕгъӕ, нарлӕу, байхъус мӕн гыццыл. Иу ныхасӕй дӕ мбары мӕ. Но нӕ лӕудимӕ та випподгӕн та райдыдта архайын, тӕрнӕдта ӕмӕ йӕ виппайды сараза. Мӕ уӕд мӕнӕн дӕр ӕнцондӕр кусын, чи куыд хъуса, куыд ӕмбара. Сыхъуыды уый сарӕзтай, Ӕмзӕвгӕ арӕх вӕййы нӕ проект тынг рӕсугъд ӕмзӕвгӕ у. Ӕрмӕст лозунгтӕ не сты ӕмзӕвгӕ мидӕг, фӕлӕ ис хъуыды, рӕсугъд ныхӕстӕ сты, ирон зӕрдӕ куыд бара, алыхуызон диссаджы фӕзилӕнтимӕ мӕ куыддӕртӕ нӕ. Мӕ зын ӕмзӕвгӕ у, нӕ иумӕ мӕ алы куплет дӕр чыхисӕ кӕна, куы ӕрвдидинӕг, куы фыдӕлты кой кӕны, куы сӕ кой кӕны, алыхуызонӕй. Мӕ сӕродӕтай тыхстӕ ныхосдӕрджынӕй, фӕлӕ херын сбо кӕнӕм тыхсгӕ алчидӕр кӕны, алчидӕр махӕй дӕр мӕ сывӕллӕттӕй дӕр. Фӕлӕ фӕтыхст, фӕтыхтӕ дӕ тыхсинадыл. Уый сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дарддӕр дӕр фӕлтӕрджинад райсин исӕйирын. Дӕрдтыл ӕй сӕмӕ Нӕ та уыдтӕ тынг хорз. Телепроект дзырдтӕ куы дарддӕр кӕнӕм ӕхизы Грийы къордӕй быценты Хетӕг. Кӕцон дӕ кӕ, кӕцон дӕ хонун зӕгъ, дӕ мады взагмӕ нӕ рвӕссон куы кӕсыс. Хӕхбӕсты уӕд кӕй номӕй нӕмыс зӕгъ, зӕгъ-ма, пайда дӕ адӕмӕн цы хӕссыс? Уырыссагау куы раппӕлыс бӕстон, нӕ фыдӕлтӕ, дам, алантӕ уыдысты, уыдысты бирӕ, алкӕддӕр хӕстхъом, ыстыр стӕрты. Кадагур цыдысты. Дӕуӕн дӕ кӕстӕр иронгуырд кӕм ис? Фыдӕнхъӕл нӕ куы фӕкодтой нӕ хуртӕй. Кӕд баппӕрстай ирон гуппартмӕ схъис, нӕ мӕсыгӕн нын адавтай йӕ дуртӕй. Дӕхӕдӕг дӕр цӕмӕй дӕ цӕ ирон, цы дзырд зӕгъдзынӕ арӕхстгай иронау, ӕгӕр-мӕгуыр дӕ кадджын фыды ном куы ферох кодта ивгъуыд азты бонау. Рабон нӕ хъоджы нӕ зогътун, телепроект дзырд спортсменты проект кӕй у. Хетӕг дӕр нын у спортсмен. Оксоноцходисӕгӕн ис сыгъдӕг ирон ном ӕмӕ мыггаг. Уыцы кары дӕр, уыцы хъӕлӕсимӕ, уыцы дикцияимӕ, гримӕ арӕхдӕр мӕ фылдӕр куы суайы, уӕддӕр грийыл дызӕрдыг нӕ кӕнын. Тынг хорз уӕд исерын дӕр бузныг дын, спортмӕ дӕр кӕй сӕвӕз, сыгъдӕг ирон мыггагмӕ дын ном исмӕ дӕр ӕппӕлон ха. Фӕлӕ нӕ зонын, кӕмдӕр цыдӕртӕ ӕххӕст нӕ уыдысты. Мӕ дӕ наставник куыд зӕгъин, кӕд дӕ дарддӕр акӕна, уӕд ӕм арӕхдӕр ссу, мӕ дӕ иуылдӕр фенджысты, куыд фӕивой, уый. Дзӕбӕх у, Хетӕг, бузныг. Модӕмӕ то куыд фӕкост Хетӕг? Сӕгдар ни тынг рӕсугъд ӕмбыргулосо куы райдыдта журын, фӕлӕ кӕмдӕрты гыццыл уый дӕр тыхстӕй тыхста, мӕ кӕмдӕр иу дыууӕ роны афтӕ куыддӕр ныхос аныхъуырдтой, куыддӕр йӕ кӕрон-иу нӕ родӕттой кӕронмӕ. Хӕвиджы уыдис, фӕлӕ мӕ уырны, мӕ сагӕй дӕр куы ссӕуой мӕ куы кусой, уӕд дын рауайджини. Ис дын рӕсугъд хъӕлӕс дын и. Мӕ дын дӕуӕггаг ӕмзӕвгӕтӕ тынг рӕсугъд ӕмзӕвгӕтӕй мӕ мӕмӕ гӕсгӕ Григорий Кокусодимӕ уӕд уӕджынӕ тынг хорз. Хетӕг ис сӕм курдиат, фӕлӕ куыд ӕй зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн иу размӕ ӕмзӕвгӕтӕ никуы касти. Нӕ, мӕн ахӕм форма кружоктӕм ӕви кӕдӕмдӕрты нӕ сыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн. Сыдтӕ-иу. Уымӕ уӕд зындӕр вӕййы, цӕмӕй атаса адӕймаг сывӕллон стыр уӕлдай нӕу. Уымӕ мах мӕнӕн афтӕ зӕгъӕм ис ме фыццагидӕй райдыдтам. Бома куыд загътай, алчи ӕмдзӕвгӕ нӕу афтӕ. Ӕмзӕвгӕ хорз у, фӕлӕ уым ис йӕхи фӕзилӕнтӕ интонацион нӕ, мӕнӕ куы куыстам, нӕ. Арӕзта йӕ хуыздӕр, афтӕ зӕгъон хидӕй. Хуыздӕрӕй арӕзта репетицият. Чгӕнон фӕтыхст ӕви куыддӕр вӕййы алыхуызон вӕййы. Кӕм тренировка, кӕм шы, нӕ? Нӕ тофтӕ спорт, ӕрмӕст хуымӕтӕгӕй спортсмен спортсмен шы кӕнут шы. Хомса ходунӕй кафынмӕ ничи шӕуы, кӕнӕ зарынмӕ. Challenge. Спортсмен. Бузныг, Хетӕг. Грик уырдӕм баззадис иу хиодисӕг. Спортсмен у. Ӕвӕццӕгӕн ын ӕнтыстытӕ дӕр хорз уыдзӕн, фӕлӕ ныртӕккӕ спортивон ӕнтыстӕй тынгдӕр хъӕуы сценӕйы хорзӕх. Сценӕйы амондӕн бахуддзӕн ӕви нӕ, уый фӕстӕдӕр уыдзӕн бӕрӕг. Байхъусӕм Хуыбиаты Таймурозмӕ. Мӕнӕртон Ир. Мӕнӕртон Ир, адджын мын дӕ, зынаргъ дӕ, ӕз бонӕй-бонмӕ хатын уый фылдӕр. Мӕ риуы дӕ ӕдзух хӕссын зӕрдӕйау, куы фӕриссай, фӕрисдзынӕн ӕз дӕр. Куыд рӕсугъд дӕ, куыд сӕрыстыр, куыд рӕдау. Мӕ зарӕгӕн нӕ хӕхбӕсты хъырны, ӕнӕном дӕн, ӕнӕмыггаг, ӕнӕдау, дӕ къӕбицы мӕ удвӕллой зыны. Ды дӕ мӕнӕн ӕппӕтӕй дӕр зынаргъдӕр, дӕуӕн кувын, дӕуыл у Ир, мӕ дзырд. Нӕ арӕхсын куыд рахӕлын мӕ зӕрдӕ, ды дӕ мӕнӕн рӕсугъддзинады цырт. Ӕмӕ мӕмӕ диси хъуыддаг, кӕцы форумы дӕ хӕодистӕ фӕкӕнын кодтой. Ненердыл цырцыд. Мӕ джынымо кӕуинаг диси. Охӕм ӕмзӕвгӕтӕ джынӕй мӕ уый тыххӕй. Кӕуинӕгтӕ нымо розӕй. Ӕвӕццӕгӕн у, мӕ мӕхи сӕттӕ кӕнын ӕз дӕр. Одун офтӕгӕн, одун иттӕмӕ ничи сӕттӕ кӕнын бойдол финолмӕ. Уый ууыл дӕ куыдтон. Шалкоттой. Интоэро Кӕддӕр тиу нӕ уыди эфиры. Нӕ кодтау мо рагмӕ дом. Нен то жолы бундари. Ба кау кау гайрын къума кан олы бундар ордам шу и пацвалати. Зиннардам кау. Ардабун. Дан хозрозе. Ez am am adamodi ma zina gitsil eda svalti ma kostun гриумоди мотортар бохиза торгар шумберт кото свалат ма аумер бохиза. Хондарто ма бунзагъын у Таймуразӕн хорз хъӕлӕсӕвӕрди, ӕмзӕвгӕтӕн хорз уаид. Фӕлӕ йыл бӕрӕг у, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хатти уый дӕр ахӕм цыдӕр хайад исы ахӕм проекты. Мадзалы. Ӕмӕ уый фыццаг хатт кӕй у, уый уӕддӕр бӕрӕг вӕййын байдайы, уый тыххӕй ма кӕмдӕр афтӕ йӕхи тынг дзӕбӕх дардта, тох дӕр нӕ кодта, фӕлӕ афтӕ йын мидӕгӕй йӕ тыхстдзинадыл тынг бӕрӕг кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ акусджын ӕмӕ дын алцыдӕр хорз уыджини, афтӕ мӕм кӕсы мӕнмӕ. Стӕй ма джи афтӕ цыдӕрхуызон харизма. Мӕ Гриша куыд журы спорты куйдом сӕмӕ кӕн, уый тыххӕй мӕ диссаг у чорхой спорты мидӕг. Уыдонӕн сӕ фылдӕр мӕм афтӕ кӕсы. Фылдӕр сывӕллӕттӕ нӕдӕр босыдаиккой хордӕм ацы проектмӕ. Уый тыххӕй мӕ куыддӕр ӕндӕрхуызон ахаст сын вӕййын байдайы ахӕм проекттӕм. Мӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ тынг рухс кӕны, сагӕй дӕр нӕм алы алы фадыджы дӕр сӕхи кӕй агурынц, уый мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Стыр бузныг уын иууылдӕр, мӕ дӕуӕн та уӕлдай бузныг. Оксана Таймуразӕн зӕгъдзӕн. Таймуразӕн дӕр сыгъдӕг ирон номи. Офтана. Уӕдӕ, иууылдӕр. Диссаджы Мӕнӕ фӕзыди. Офтӕ нӕ зӕгъджын мӕ йӕ арӕхстдзинад тынг бӕрзонд вӕзодли, фӕлӕ грехӕ соскъуыдджаг кӕнджын мӕн здисы зонын, фӕлӕ дарддӕр косаити мӕ фӕндид. Грида Фӕнды дӕ мӕ иу уӕлӕдӕхӕн? Нӕ, нӕ. Нӕ, нӕ, дӕу фӕнды, нӕ фӕнды, мӕн здисы зон, фӕлӕ дӕ хъӕлӕс дӕр, дӕ зӕрдыгъӕд дӕр, дӕ зӕрдӕвӕрд дӕр хорз у. Хо, ӕмӕ ма иу цыдӕр зӕгъон, кӕд гӕнӕн ис. Абон Инстаграмы федтон статус Эдеграм бон. Ибон дӕр кой кодтон стъолыджы сорстон соцсети арсин. Мӕ ма фыстон, даграм. Мӕ мӕм ныффыста, иуылдӕр дам сын салӕмттӕ ратт, хорз дам иу бакуыста сӕвӕт. Ӕмӕ йын омзӕгъд кӕнӕм. Мӕн нӕуи дисы ӕфтауы мӕнӕ ерыншы сывӕллӕттӕн ӕмӕ ӕрбастизын иууылдӕр. Ӕндӕрхуызон сты, Тимур. Нӕдӕр хорз ӕмӕ нӕдӕр ӕвзӕры кой кӕнын, фӕлӕ сты ӕндӕрхуызон, ӕндӕрхуызон суртты сты. Кор усы кор. Скъолатӕ усы скъола, усы горӕт, усы республикӕ сты, фӕлӕ ӕндӕр хуызон куыддӕр сты, ӕвӕццӕгӕн. Мӕддӕр дуг ивы куыддӕртӕ, ин иуозмӕ, дыууозмӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн чидӕр куыддӕр вӕййы. Хъаймӕн куы хъуыстаиккой, зӕгъ, нӕдӕр хорзы кой кӕнын, нӕдӕр ӕвзӕры кой кӕнын. Ӕндӕр хуызон куы вӕййы. Мӕнӕ куыд пъекъорнӕйы кӕрзын у, фӕлӕ пъекъорнӕйы кӕрзын нӕма уыди, цъунары кӕрзын. Дыууӕ дӕр дзӕбӕх сты. Хофтӕ торо лӕууыди мӕ хофтӕ зогъта. Хъуыддаг мидӕг имӕ цъунары кӕрзын нал и. Ӕз ма хъуыды кӕнын цъунары кӕрзын та имӕ и. Уымӕ федтай. Смох дӕр ныма Шотоевичы кӕрзынтау стут. Фӕлӕ сымах ндӕр цыдӕр сыппӕрӕм афон у, нӕ? Ӕртӕ афон фӕкуыстам Смохӕн смохимӕ ӕндӕр подход хъӕуы. Алкӕмӕй дӕр журын. Ӕрмӕст дӕуӕй нӕ журын кӕнын, мӕнӕ иуыл-иумӕ стут охӕн. Ӕндӕр форма ахуыргӕнджытӕ иу сты, ус ахуыргӕнӕг дыууӕзмӕ мӕн ахуыргӕнджытӕ нӕ фӕивтаиккой. Ныййарджытӕ дӕр, хӕдзӕрттӕ дӕр хӕм исты. Фӕлӕ хофтӕ у хабар. Гъе не мбарын кӕсырдӕм у. Ӕви мохимӕ не мбарын. Хорзырдӕм. Чи зоны, мох зӕронд кӕнӕм ме нол ӕмборӕм. Комок зӕронд кӕнӕм дӕр нол вынӕм. Мӕ хосы Тимур дӕр у афтӕ куыддӕр ног next поколение, next. Кӕмдӕр мыстӕртӕ зӕгъын бойд афтӕ домӕй хъӕуы саразын. О, йӕхӕдӕг зӕгъы. Нӕ, уый хорз у, ӕвӕццӕгӕн. Зофтӕ нӕ зоны. Тырны мӕ йӕхи дӕр фӕнды, фӕлӕ. Уымӕн дом дзӕбӕх хъӕлӕси. Стӕй то мӕ зофтӕ ӕнкъарын. Йе мзӕвгӕ. Мӕ сразы дӕн, сразы хъуыддагимӕ. Мӕ хъуыддагимӕ мӕ мӕ сразы дӕн, мӕ рӕстӕмӕ йӕ куыд хъӕуди, афтӕ нӕ сарӕзтай. Федтай? Кӕд ӕрыздӕхтон. Истӕ дӕумӕ дӕр алшӕппӕт дӕр усаг ӕрсыдтӕн хъуыдымӕ. Мӕнӕ ерын ӕмӕ дӕм курдиат кӕй ми бамбӕрст у, ныр мӕ не мбӕрст у. Фӕлӕ хъӕуы хъусын, Таймураз. Мӕ мады фыд дӕр Таймураз хуынди. Йе рсыдмӕ бирӕ сӕр дзӕбӕхы ном бӕркадджын лӕджы ном. Ӕмӕ ахӕм адӕймаг дӕ, фӕлӕ хъӕуы хъусын, цӕмӕй ам куы слӕууай, уӕдӕй хъӕуы сӕрӕй кӕронмӕ ихъумӕ радӕттӕм, мӕнӕ куыддӕриддӕр хал, зӕгъӕм, абаронтӕ, фӕрдыг. Алыхуызон формат, алыхуызон хуызты фӕрдыгтӕ куыд бӕттын байдайынц. Мӕ рауайы иу иумӕ рӕсугъд хом дӕр афтӕ. Рӕсугъд хал. Мӕ хъумӕ сывӕллӕттӕ стут мӕ фӕрдыджы хуызӕн хъумӕ уат дзӕбӕх, бӕркадджын мӕ дзӕбӕх. Ерын сразырдтай. Нӕй, форстой, фӕлӕ. Куыд томади. Ӕз ӕй кардӕй куы кодтон. Ӕвзӕр нӕ уыди, хорз уыди. Хорз уыди, фӕлӕ кӕдӕм ныззогъуырдӕ уӕлӕмӕ. Ӕз ын репетици кодтон, мӕ зӕгъын, пъолмӕ зӕгъӕм, ма кӕс. Меол 8 градусов фӕивта уӕлӕмӕ. Кӕд бынмӕ нӕ уӕлӕмӕ. Сосуал дӕр кӕсун ёсмӕ. Уӕлӕмӕ хорз у, мофтӕ нозӕгъӕл, пъолӕмӕ. Футболист. Нӕ иу лимӕ tudtam dzsebek szvellették hotmezzel, uftos derhozun. Зӕрдӕмӕ райы хуымӕтӕгӕй афтӕ зӕгъӕм, куыд мӕнӕ ошӕргӕлӕг афтӕ. Бузныг ерын звод. Ойводытых ӕгӕрон у, ӕндавы зонд ӕмӕ зӕрдӕйыл. Разӕнгард кӕны архайдмӕ. Аивадон конкурстӕ стыр ӕххуыс сты фӕсивӕды раст фӕндагыл бафтауынӕн. Сӕ дуне ӕмбарынад сын хорзырдӕм фӕивынӕн. Байхъусӕм Эммӕйы къордӕй Дриоты Милена. Галуанты Люда. Цӕрӕнбонты фӕрсӕм. Мӕ сонт хӕлар. Ды дӕр мӕнау фӕрсдзынӕ, Цу мӕлӕт, зындон, кӕнӕ дзӕнӕт. Цу, Хуыцау! Дӕлимонӕй тӕрсдзынӕ. Уыдзысты мин-мин фарстатӕ дӕ мӕт. Цу нӕ цард! Дӕу базонын фӕнддзӕнис. О, адӕймаг цу! Ӕнусты фарст. Цӕрӕнбонты кӕндзынӕ ды цымыдис, Дӕ иунӕг фарст нӕ райхалдзынӕ раст. Куы-иу загътон, цыдӕр ӕмбарын царды, уӕд-иу мӕгуыр ысхӕццӕ дӕн бынтон. Ӕз мур дӕр ницы бамбӕрстон мӕ царды. Куыдтон мӕ уарзтон, уарзтон мӕ куыдтон. Цӕрӕнбонты фӕрсӕм ӕмӕ фӕрсдзыстӕм. Нӕ царды махӕн алцыдӕр у фарст. Фӕлӕ нӕ раттӕг. Диссаг у зӕххыстӕн. Нӕртон зӕрдӕ нын радта ӕмӕ уарзт. Дӕ адӕмӕн фӕу мӕ хӕлар, уарзон, ӕмӕ дӕ риуы цырагъау судзӕд уарзт. Гримилино фыццаг дӕ къорды уыдис, цымӕ дӕ куыст разындис? Фӕрсгӕ мӕ зӕгъын кӕны, цы факт у. Уе. Фӕрсгӕ дӕ кӕны. Офтӕ джахе разырдта мӕ офтӕ фӕнды сӕрӕй факт у. Милена куыннӕ зонын, уыдис иу хатт мӕ къорды кӕддӕр, йӕ ма чысылдӕр уыдис. Рӕхсы, стӕй дӕ хъӕлӕс у зӕлланг кӕны, куыддӕр афтӕ ирд, ирд, дӕ ныхас у ирд, хъаргӕ. Ӕмзӕвгӕйы хъуыды кӕсы у, дӕ наставник дын ӕй куыд сӕвӕрдта, уый бамбӕрстон. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фаг кодта, ас дӕр дзӕбӕх нӕуи. Куыдӕй разырдтай все, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмзӕвгӕ философон у, философиджис, сыдӕр философи, сыдӕр грустингаджис ӕмзӕвгӕйӕ. Ӕмӕ хӕусы хъӕлдзӕгдзинад кӕсуди, гӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дын гыццыл ахызтис, куыд ӕй зӕгъон, рӕуӕгдзинадмӕ. Ӕвзӕр гӕр рӕуӕг зӕрдӕ, рӕуӕг афтӕ нӕ рӕуӕг зӕрдӕ, фӕлӕ гӕр хъӕлдзӕгӕй йӕ зыдтай уымӕ. Нӕ, цъус чысдӕр афтӕ, уыцы худты мидӕг дӕр ӕнкъарддзинад хъуамӕ ӕнхъӕвзтаид афтӕ. Фоном, куыд ӕй зӕгъон, нӕ ахӕм форма. Хафтауди мӕ хъуыды. Билино фыццаг афоны уыдис, ӕмӕ иннӕ ходистау боргӕ уӕддӕр уый фылдӕр зоны проекттӕн ӕмӕ йемӕ ӕнцондӕр кусӕн уыди. Афтӕ зӕгъунмӕ мын зын уыди, афтӕ дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын. Тынг хорз чызг у, мӕнмӕ гӕсгӕ хъусы, алцы дӕр хъусы. Мӕ йын сӕ журын уый аразы. Ӕз райгонд дӕн. Дарддӕр кӕнон Сӕрмагонд дӕ бон куыд уыди? Хӕстӕй зӕгъун, нӕ? Гри форстдӕр нӕу, мӕнӕ йын цы загъта, уый ныхмӕ зӕгъджынӕн афтӕ. Ӕз ӕй сарӕзтон афтӕ, уый тыххӕй мӕ асым зӕгъгӕ, уый размӕ бирӕ адӕм кастысты ӕмӕ джы сӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕвӕрдтой мӕнӕ Хентӕккӕ Григорий Шижуреви. Ӕз ӕй афтӕ не мбарын. Уый тыххӕй мӕ, куыд уый зонынц, адӕймагӕн йӕ состойнитӕ вӕййынц алыхуызон. Ӕмӕ Людойы зонгӕйӕ, Людойы йӕхи зонгӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕйӕ уый хофтӕн ӕнкъардтаид, осым зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын ӕй саразын кодтон афтӕ. Мӕ зӕрдӕджы тынг барухс ис, цыдӕриддӕр ын загътон, уыдон сарӕзта тынг хорз. Бузныг. Хъуыды дарддӕр акӕнӕм. Нӕ, уый бӕрӕг, уый иу хатт ахуыры рӕстӕджы дывӕрдтам Уӕрӕхӕй ражурӕн дипломный спектакль мын нӕ фыццаг ӕвӕрдта Этуш. Легендарон актер Владимир Этуш стӕй йӕ кӕронмӕ нӕ сарӕзта, сыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ мӕн дӕр педагог райдыдта аразын спектакль, дипломон спектакль ӕмӕ уый кӕронмӕ кодта, кӕронмӕ сарӕзта, мӕн дис сдача. Князевтӕ, Этуштӕ иугӕр бадынч, ног чиаг бакӕронмӕ кодтой Давди Малиновский, дзӕбӕх комедиограф уыдис, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакуыста. Мӕ Этушы ралӕууыди мафтӕ, сдам афтӕ бакодтаин, сдам джы хафтӕ сарӕзтаин, сдам джы хуфтӕ сарӕзтаин. Мен режиссеровтӕ хиндомӕй ды куыд сарӕзтай, уый дам хорз уыдаид, хорз дам ӕз куыд сарӕзтон, хӕум дам мын ӕй саргъ кӕ. Уый раст у. Раст у, ныхасдӕрджынӕй. Радӕттат уый, фӕлӕ ӕмзӕвгӕйӕ усы нотъатӕ кӕдон сты, нӕ усы ӕнкъард нӕ куыд ӕй зыдтой, афтӕ фӕлӕ дӕр ӕнкъард уӕлдӕфау хъомофтӕ дымгӕйау алыварс хъуымӕгӕй цъӕл зӕлдоид мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Нӕ бысау кӕнын демӕ, фӕлӕ ӕз райгонд дӕн, куыд йӕ наставник, афтӕ. Тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Мӕнӕн дӕр Милена тынг фӕзыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ирозмӕ проекты ӕз тынг хъуыды кӕнын. Ютубы дӕр хӕусы выпускмӕ куы бахизай, уӕд же эт куыд хуынын байдау видеойы фыццаг йӕ вӕлӕ нумӕ куы нӕ байкой ма уым дӕр же Милена лӕвӕ. Мӕ хевӕд дӕр гӕр раджахаудта йӕд. Фӕлӕ йӕхи сӕрхӕцӕгтӕ сарӕзта. Уыцы бандоныл Милена уже бадти. Мӕ йӕ зоны, куыд хъӕуы. Мӕ эмойӕн та йӕ сӕрӕнбонтӕ дӕргъвӕтинмӕ уӕрӕх, тынг, тынг дзӕбӕх мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Хсӕнадтӕ зоны ӕмӕ дын аргъ кӕна, уый стыр ӕнтыст у. Бирӕтӕ йӕм фӕцӕуынц ӕнӕхъӕн цард. Телепроект Зӕрдыхъӕд-истӕн, уый сӕ къухы ӕнцонтӕй бафты. Зындгонд сфӕуд ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма дард фӕсарӕнты дӕр. Социалон хызӕджы кӕсынц. Уӕдӕ архайут зӕрдиагӕй, байхъусӕм нӕ радон хайадисӕгмӕ, ӕмӕ къордӕй Цӕхӕрбаты Тинамӕ. Елбачиты Александр Бирӕгъы сагъӕс. Рауалдзӕг. Хуры тын тавы. Бӕлӕсты къӕс-къӕс цӕуы. Дардӕй цуанон ныхъхъавы. Комрӕбын бирӕгъ лӕууы. Иу ӕхст, стӕй ма дыууӕ хатт. Нал бирӕгъ зӕххыл ӕрхауд. Федта, йӕ лӕппын куыд амард. Нӕнхъӕлӕй аскъуыд сӕ цард. Райгонд у цуанон йӕ бонӕй. Сфидаудзӕн, хорз у йӕ хъуын. Зарджытӕ скӕны ӕргомӕй. Не мбары знаггады зын. Мад бирӕгъ лӕгӕтмӕ слыгъди. Зӕрдӕйы сагъӕс ныббадт. Цардыл мӕнгард ӕрзылди. Ссардта йӕ лӕппыны мард. Хур дӕр фӕсхохмӕ фӕчиуы. Бӕстӕ нытталынг, ныссау. Мад бирӕгъ мӕймӕ нынниуы. Зӕрдӕйы рыст уӕззау. Хъӕуы та хъӕрмуаты мидӕг. Мадӕн йӕ хъӕбул хуыссы. Рудзынджы рӕбынӕй бирӕгъ мидӕмӕ сонтӕй кӕсы. Рарайсом. Райхъал ис ӕрдз дӕр. Цард та йӕ фӕндаг кӕны. Сабийы кӕуын кӕцӕйдӕр хъӕды хъӕбысӕй цӕуы. Лидзынц сӕ сабийы куыдмӕ. Бирӕгъ сӕ разы лӕууы. Бирӕгъы къӕхты бын худгӕ саби йӕ фыдмӕ кӕсы. Къӕхты тых уайтагъд ӕрбайсӕфт. Рхаудта йӕ уӕрджытыл мад. Лӕгӕн йӕ цӕстытыл ауад бирӕгъы лӕппыны мард. Фыр тасӕй бандзыг ис фыдлӕг, хойы йӕ уӕрджытӕ мад. Бирӕгъы цӕстыты мидӕг виппайды саутуг ныббадт. Бирӕгъ йӕ цӕссыг ӕруагъта, дӕндӕгты хъыррыст фӕцыд. Мадӕн йӕ хъӕбулы радта. Хъӕдырдӕм уайтагъд фӕзылд. Рӕстӕг дӕр алцы фӕразы. Цъиуты зард дымгӕ хӕссы. Бирӕгъ йӕ лӕппынтӕй хъазы. Хур сӕм рӕвдаугӕ кӕсы. Эмма Динаты дын куыд куыста? Тынг хорз. Фыццаг куы райдыдтам, уӕд сыди цал дӕр. Фӕлӕ Дина дӕр ӕвӕццӕгӕн фыццаг хатт проекты, ахӕм проекты. Ӕмӕ йын фыццаг нын цалдӕр репетицийы кӕронмӕ нӕдӕр ӕмбӕрстон. Зӕгъын, куыд уыди, куыддӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ацы тӕккӕ цы бакуыстон, уымӕ гӕсгӕ ӕз абон райгонд дӕн, агӕхсӕв кодта. Уый тыххӕй мӕ фыццаг ростӕй зӕгъджынӕн, уый тыххӕй мӕ золхоп дӕр комкоммӕ журын, фыццаг сӕлдӕр репетицийӕ не мбӕрстон, йӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕма нӕ йӕ хатыди, эмоци нӕ дӕтта мӕ тынг тыхстӕн. Мӕ йын борӕй дӕр радтон ахӕм зӕнджы, цӕмӕй гыццыл афтӕ переход ӕмӕ исты хуызы хъуамӕ бакусӕм. Абоны бон мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ уымӕй хуыздӕрӕй йӕ бон нӕ не суыджини, фӕлӕ йӕ абон уынын, куы акусӕм, кӕд осӕуа дарддӕр, уӕд абоны бонӕй ӕз разы дӕн. Оксанодӕн зӕрдӕмӕ куыд фӕцыд? Ӕмдзӕвгӕ дӕхӕг равзӕрстай ма. Сайтынг чи ма къонджы боршыстан. Табун куыд загътон, афтӕмӕй хӕдзарджан мӕ чызг дӕр Дина хуыйны. Рдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй зӕгъджан, ӕвӕццӕгӕн стырдӕр ӕмдзӕвгӕ дӕр ис, дессагӕй дӕр дын дӕ бавналӕнтӕ не ссардтай, ма куыд ӕй зӕгъон, рӕстӕг дӕр ын уыйас нӕ уыди. Фӕлӕ кӕд дарддӕр рауаза, уӕд хорз уыджынӕн. Цӕхъа фӕхуыздӕр кӕны. Динолзыны мӕ читырны розмӕ мӕ ахӕм сывӕллон зыны. Кӕй фӕнды шыдӕр саразын, целиз дӕр разы, мӕм кӕй бавнӕлдтай, уый дыл бӕрӕгимӕ кусынмӕ кусынмӕ уый у сӕйраг. Уый дӕр интонацион гыцъылдыма, фӕлӕ сӕйраг уый у, мӕ кӕй дӕ фӕнды. Кӕй тырныс, мӕ дарддӕр та дӕ педагог журджелис, мӕ усы интонацион шамайдан гом мыртӕ маша, открытый звуктын маша, фӕлӕ дӕр хуызуй дын дохыргӕнӕг зӕгъдженис. Фӕлӕ сӕрӕй куыддӕр дӕн ӕмбӕрстудзӕной кӕсырдӕм. Райдыдтай мӕ нӕ нӕ ымжа эд нӕ. Йӕхи подача зоны нӕй. Куыддӕр зӕгъын ӕвзӕрӕй журеведжах журыны куыддӕр нохсу, фӕлӕ куыд фӕстаг муфтӕ чигӕнӕр собырда ӕрулӕфтытӕ кодтай, сулӕфыдта мӕ райдыдтай мӕнӕ дӕ хъуыды бахӕссын кӕр. Мӕстӕй фӕстагмӕ бамбӕрстон хабар дӕр сӕ ис. Сӕ журы симдӕг. Ма хорз уыди, кӕй тырныс, уымӕ гӕсгӕ уимӕ уымӕй рамбылдтай, афтӕ зӕгъон. Не взаджы размӕцыд ӕмӕ хъӕздыгдзинадыл дзурӕг сты нӕ ӕнӕмӕлгӕ поэзи ӕмӕ бирӕ поэттӕ. Дзырды фӕрцы тынг апарахат се сфӕлдыстад. Ныр цыппӕрӕм афон сӕ барджын ныхас хъуысы нӕ бӕстӕйы сӕйраг сценӕйӕ. Байхъусӕм Битеты Маратмӕ. Хетӕгкаты Къоста хъазтӕ. Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕз, Ныртӕккӕ уын диссаг ӕрхӕсдзынӕн ӕз. Фӕрсаг лӕг дыгурон йӕ хъазтауӕй мӕ Фӕцӕйтардта иу бон ӕлдары хъӕумӕ. Цымӕ сӕ фӕдисӕй ыскъӕры тындзы, Ӕмӕ сӕ йӕ уисӕй нӕ вгъау хынцы. Ӕрбаййӕфта хъазты уӕд иу дард бӕстаг. Нӕ хъазтӕ сӕ мастӕн фӕкодтой хъӕстаг. Ныллӕу нын тӕрхоны, дӕ Хуыцаумӕ скӕс! Мӕгуыр лӕг цы зоны, нӕй, нӕй дын фӕрӕз. Ӕрлӕууыд састӕу, фӕрсы сӕ, зӕгъут, хуымӕтӕджы къостау нын ласы нӕ уд, ӕнтӕфӕй нӕ мары, уӕлдай та нӕ над, Ӕрдумӕ нӕ дары нӕ фыдӕлты кад, нӕ фыдӕлты руаджы нӕ бабын ис ром, уый фехъуыстам раджы, нӕу сусӕг сӕ ном. Уӕхуыдтӕг, уӕхуыдтӕг, цӕмӕй хорз ыстут, фӕмӕлӕм мӕгуыртӕ, кӕм ма ис рӕстут? Нӕ фыдӕлтӕ раджы уый фехъуыстон, гукк, Нӕ фыдӕлты руаджы уӕхуыдтӕг цы стут, цы равдыстат кадӕн, зӕгъут-ма уӕддӕр. Мах ницы ӕррадӕн фӕрсын уӕз дӕр. Уӕ фыдӕлты хорз кой мыггагмӕ цӕрӕд, куывтӕ-иу сын кодтой сӕ бадӕн дзӕнӕт. Ныр рӕстӕджы хъазӕн ӕндӕр у йӕ кад, йӕ бумбули базӕн, йӕ нард фыд бӕркад. Нӕ къосты ныхасӕн бӕргӕ ис кӕрон, фӕлӕ искӕй хъазӕн ӕгӕр хъыг куы уон. Ӕмӕ Мород Мозартто орах фӕисын бойдохы ӕмӕ йемӕ ӕнцондӕр уыди кусын. Мород ахӕм хъазаг лӕппуйы. Мӕ Мӕн афтӕ бодын бойдоч мӕ чызджыты фӕхудын кӕны, сдӕр настроение сын вӕййын бойдоы. Ӕвит хедӕрын фыццаджыдӕр стыр бузныг. Стӕй йыл зыны ӕргом сывӕллон кӕй у, афтӕ тынг ӕз ахӕм, ахӕм адӕмӕй дӕр афтӕ уырзын мӕ сывӕллонӕй та кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стыр бузныг дын, Марат, мӕнмӕ гӕсгӕ сарӕзта уый рауади. Кӕмдӕр джи гыццыл афтӕ уыдис дӕр, уыдӕттӕ дын стез мӕхӕдӕг зӕгъджынӕн, уӕдӕ куыд вӕййы. Фӕлӕ дӕ тыхст... Нӕ, сусӕгдзинӕдтӕ кодовам. Нӕ, нӕ. Уӕдӕ мӕ стей смох мӕ сусӕгдзинӕдтӕ бозунот мӕ смох кӕнӕм. Борсӕг жӕбӕх шеджеуди взаритодцтизахчина. Ома шувада куд вада шамеqa ом qara журын кӕд мӕ бокустя мӕ уджинол чыдар хурс. Морот. Алшы дӕр уыди тынг хурс мӕ зӕрдӕ, алшы дӕр у хурс. Бузныг дын, стыр бузныг. Иннӕ ныхӕстӕй не мостӕй зӕгъджын, фӕлӕ уыз мӕхи ныхӕстӕ зӕгъон. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди, тынг. Тынг абон сфедтон донӕй сӕ хуыздӕртӕ иу дӕр. Марат зонын рагӕй, мах рагӕй зонгӕ стӕм, афтӕ нӕ уыд. Мӕ афтӕ кӕй равдис нӕ дӕхи, ахӕм хуызы дзӕбӕх курдиатджынӕй, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Афтӕ Афтӕ зӕгъон, раст мӕ бамбарын. Гуымсӕгыл сагъды, заргӕ кӕны, алцыдӕр кӕны, фӕлӕ мӕнӕ ӕмзӕвгӕты хуызы тынг хорз равдыстой дӕхи, тынг хорз радӕттай дӕ разы цы хӕс уыдис, уый. Байхъусӕм Эммойы къордӕй Дзиццойты Элиномӕ. Хетӕгкаты Къоста, мӕгуыры зӕрдӕ. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, Лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит. Ӕфцӕгӕй коммӕ уӕд дзыназы, Ихдоныл саразы йӕ хид. Ӕхсӕвӕн нӕм кӕрон нӕ вӕййы, Тӕхудиаг кӕм нӕу сӕрд. Сӕнар кӕмӕнӕй, уый ныссӕйы, Цырагъ нӕм чи судзы фӕсхӕрд. Нӕй кад, мӕгуыр лӕгӕн йӕ куыстӕн, Йӕ сихор, йе хсӕвӕр йӕ мад. Йӕ уаты скад, зыгуым йӕ лыстӕн, Хъӕбӕр, йӕ цъӕх хуыссӕн нымад. Кӕд рухс нӕ баййафы йӕ цардӕй, Йӕ бон кӕд арвиты зынтӕй, Уӕддӕр нӕ ныххуыссы ӕнкъардӕй, Йӕ зӕрдӕ хъал вӕййы фынтӕй. Эммо дӕ зӕрдӕ барухс Элинӕйы рахӕссай. Элинӕ йӕхӕдӕг дӕр тынг хорз зоны, цӕмӕн нӕ рауади абон. Нӕ рауади. Уый тыххӕй мӕ бахатыр мын кӕнӕт иууылдӕр, фӕлӕ махӕн дӕр мӕнӕ Григоримӕ, коллегӕимӕ кусӕм, махӕн дӕр и репетицитӕ райсом, стӕй изӕры, стӕй куыддӕр. Мӕ ӕз мӕ рӕстӕг усы дыууӕ репетицийы хсӕн дӕттын уыдонӕн зӕрдӕйӕ. Ӕмӕ Элина нӕ уыди ӕртӕ репетицийы. Ӕмӕ йын у, ӕмӕ йыл у тынг бӕрӕг. Стӕй, цӕмӕй ӕмзӕвгӕ ӕз куыд наставник афтӕ равзарон, уый тыххӕй дӕр мӕ хъуыди Элина мӕн, цӕмӕй дӕ ӕз бамбӕрстой, мӕ мын ды усы фадат мӕ чызг нӕ радтай. Тынг рӕсугъд, дзӕбӕх чызг дӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, цыфӕнды хуызы дӕр ӕз дӕуӕй исты, исты хуызӕн эмоци дӕр райстай. Знон дӕр ма куыстам, иннӕтӕ цыдысты, баззадыстӕм, фӕлӕ афтӕ у, сывӕллон кӕронмӕ куы нӕ уа, цы райдыдта уыцы хъуыддагы. Стӕй йе мзӕвгӕ дӕр мӕнӕ абон сахуыр кодта бынтон хорз нӕ кӕсгӕ. Ӕмӕ разырдта нӕ кӕсгӕ. Уый тыххӕй ма ӕз ӕмзӕвгӕ куы нӕ зонон сывӕллон, ӕз ма иу алкӕмӕ дӕр уый алкӕмӕ дӕр хауы. Фыццаджы дӕр фыццаг бон куы фембӕлӕм, ӕз зӕгъын, уӕ ӕмзӕвгӕтӕ кӕдон равзарӕм, уыдон ӕнӕкӕсгӕ райсоммӕ сахуыр кӕн. Ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ мӕнӕн мӕ бон у бакусын. Цӕмӕй мӕ сывӕллон фехъуса, уый тыххӕй мӕ куы нӕ зонын байдон се мзӕвгӕтӕ ӕргомӕй дзурын, уӕд мӕнӕн мӕ ныхӕстӕ вӕййынц уӕлдӕфы. Уый тыххӕй мӕ уыдон хъуыды кӕнынц, мӕнӕ ам тоджы сымӕ цы уыди, уым та куыд уыдаид. Мӕ мӕн нӕ хъусынц, мӕ ӕз нӕ хъуаджы дзурын. Хӕуи дын абон хӕуи сарӕзта. Ахъуыды кӕ, дзӕбӕх уый тыххӕй мӕ афтӕ хъуамӕ ма уа. Кӕд ӕрбацыдтӕ, уӕд ӕз ӕз зӕрдӕйӕ алкӕимӕ дӕр мӕ ихот ма журын, мӕнӕ ном нӕдӕр хӕстӕги, нӕдӕр хиони, нӕдӕр ӕз уӕ иууылдӕр уе ппӕты дӕр мӕ ном шинкӕл хъӕуыл дӕр фӕшин кӕнын, мӕ кӕлын нӕ хъӕуыл дӕр фӕшин кӕнджынӕн, иуылдӕр стут нӕ сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ абон афтӕ Роделино дӕхи оххусӕй, никӕй оххус дын уыди ӕндӕр. Сразырдтай, уый у мӕнӕ куыд зӕгъӕм, хъумӕ ӕнӕуи дӕр зыдта Иисусы мзӕвгӕ, ӕмӕ хӕуи тыххӕй дӕр стыр бузныг, кӕй йӕ сахуыр кодтой. Ӕз ӕй ӕргом журын. Уый тыххӕй ма афтӕ, афтӕ нӕй гӕнӕн. Хъумӕ гыццыл кӕрӕдзи ӕмбарӕм, мӕ уӕдулстӕр уыди хорз. Уыдонӕн уыди фылдӕр рӕстӕг, мӕ чызг, мӕ уыдон фылдӕр хатыр базыдысты, мӕ фылдӕр фехъуыстой, мӕ базыдтой, ай тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр. Ай тыххӕй, ай уыди дӕ рӕдыд. Мӕ мӕнӕн мӕ бон нӕу афтӕ журу, мо сурдӕм ӕви сӕмӕн ӕрбостӕ, мӕнӕн уый мӕ хӕс нӕу, мӕ схыл кӕнон, дӕхи хъумӕ фӕнды. Дӕхи. Бузныг. Афтӕ сисӕм, ӕз Эммайы ныхӕстӕ нӕ фехъуыстон, нӕ, уым дӕр йӕ хъуыдытӕ загъта, уый ныхас дӕр нӕй, хъуамӕ сывӕллон сӕуа ӕмӕ фӕтчагдӕр хъуамӕ сывӕллон йӕхӕдӕг тӕрна. Фӕлӕ, зӕгъӕм, уыдӕттӕ нӕ зонын, мӕнӕ мӕ разырлӕуди сӕд, хуымӕтӕгӕй йӕ дзӕбӕх разырдтай, хо, дӕ дикцӕв зӕр нӕу, дӕ бакаст бакаст, дӕ зӕрд зӕрд. Фӕлӕ уым ныхас дӕр нӕй, кусын хъуыди фылдӕр. Шамай бынтон Диссаг, диссаг. Мустӕжурыз. Може принцессой лӕудес кудтай Одаг дикциядани дӕхӕлӕстӕрджа алчӕмӕй дӕр дӕххӕст. Фӕлӕ ӕмзӕвгӕ займана куд шоу журен ӕмзӕвгӕ мӕн афтӕ куы Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕз виразит илна сахар куыд мӕнӕ мӕнӕ дӕр мен офта жиртуй. Виразит илна домай сахар куыд нуожт мен уж нахоз виразит илна. Виразит илна журна дохоргӕнӕгӕн школай мӕ дӕ конверженис хам то хъӕуы ӕмзӕвгӕ кусын лыстӕггай интонаци, пауза, luftpausa, эмоция, эмоциональный фунын хъума астеуше эмоциональный фунын гани ма дыккаг план дӕр аганани худгӕжур сырдабу мӕнӕ миленӕн куыд зохтун нӕ не зохтӕттун худгӕжуры фӕлӕ дӕр грустинкайя шастна ахӕм бирӕ моменттӕ Шаман нашатта репетициотан. Кафе мешавсис кудам? Кадам? Онстам. Кадам? Онстам шау кафе. Гайт маджа чидӕр онстам шау. Мен онжахт кӕнут. Уындӕй уындджын, кафаг чызг, ӕмӕ мӕ къордӕй зӕгъгӕ ничи кодта, фӕлӕ бирӕ сывӕллоны бынаты мӕн мӕхи дӕр бакусын фӕндид имоимӕ, мӕ мӕ исты дӕр сахуыр кӕна. Ныр та байхъусӕм ӕммой къордӕй Бокъоты Арсенмӕ. Хуыджеты Азӕ фыст ӕмдзӕвгӕ Къоста ӕмӕ Нар. Нӕй, уый хуызӕн нал райгуырдзӕн нӕ Иры. Нӕхи Къоста, нӕ ныфсы стыр мӕсыг. Йӕ сӕраппонд нӕ аууӕрста йӕхиуыл, йӕ хъысмӕтыл фӕкалдта фаг цӕссыг. Ис Нарыхъӕу нӕ уаз хӕхты хъӕбысы, зынаргъ у тынг ирон лӕгӕн, адджын. Нырма дӕр ма йӕ алфамбылай хъуысы йӕ хъарӕг зарӕг, ма хъары лӕджы. Къоста мӕ Нар, дыууӕ зынаргъ уаз дзырды, сӕрыстырӕй фӕдзурӕм уыдон мах. Нар кадджындӕр нӕ Иры хӕхты зылды, ыссыгъдис уым цымыдисон цырагъ. Уӕларвӕй калы видигӕ цӕхӕртӕ, гас дунейыл тӕмӕнкал ӕрттывд кӕны. У Нарыхъӕу Ирыстонӕн йӕ зӕрдӕ, йӕ мӕсыг та нӕхи Къоста хуыйны. Къостайы цырд фӕндаггӕрон куы суынын, ӕмӕ та Нарыл куы ахӕссын мӕ цӕст, ӕз амондджындӕр царды уӕд фӕхуыйнын, ирон кӕй дӕн, уый тыххӕй ӕрмӕст. Сайтыг фӕзынын байдал сывӕллоныл куыстыл куы рсӕуы. Куыстыл куы рсӕуы, уӕд уый сывӕллоныл тынг фӕзыны. Хорз уыди, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕ барухс сӕхӕудисӕгӕй? Арсен у тынг курдиатджын лӕппу. Мӕ бон ӕй у фидарӕй зӕгъын, йӕ бон у тынг бирӕ. Гыццыл йӕ тыхджинадыл нӕ фӕтых и. Мӕнӕ фыццаг ӕрбацыдӕй мӕ фыццаг фембӕлдӕй кӕронмӕ мӕнӕ Солымӕ ӕрбахызтыстӕм студиомӕ сӕуыл зырдтон. Хӕуыл гыццыл нӕ фӕтыхтӕ. Ӕмӕ дӕ уый цыдӕриддӕр ноджы йӕ хуыздӕр зырдта, бирӕ хуыздӕр, мӕнӕ дӕр ӕй ноджы хуыздӕр, амӕй бирӕ хуыздӕр ӕй розырдтой. Фӕлӕ уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ Арсенӕн тырнындзинад ӕмӕ алцыдӕр йӕхи къухы и. Мӕнӕ куыд сӕуа, куыд хъуса, уымӕ гӕсгӕ йемӕ нӕуи дӕр ӕнцон у кусын. Мӕ алцыдӕр дын рауайджини мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ абон мӕнӕ Григорийы загъдау, фонджӕй дын цыппор нывӕрджынӕн уый тыххӕй нӕ зонын, дӕ бон цы уыди, уый. Афтӕ куыд мӕ нӕ зонын, мӕ дӕ уынын ӕмӕ мӕхӕг димӕ нӕ куыстон. Мӕнӕ ӕрдӕг сахаты розмӕ дӕр уыди бынӕттийӕ хуыздӕр. Хорз мӕ мой хӕрӕг загъта, ныр хордӕву фӕсенодта. Шыдӕрджына фӕкодта демжӕвгӕ. Тынджӕхӕй зырдтон. Шыдӕр не зоныс дӕр Алцыдӕр интонацион, суверн, алцыдӕр дзӕбӕх, раст, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ искъуырон ӕвдис дӕр ортдӕн тыхсти. Нӕ, нӕ, тыхсгӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕз тыхс нӕ федтон чмонгӕр. Мӕн афтӕ ӕрсабыр и. Тыхстӕй тынг. Афтӕ тыхст ӕмӕ зӕрдӕ нӕ сорстой. Именно дӕр. Ӕз ӕй зонун. Стӕй ма сывӕйдзӕн, может. Стӕй та ын цазӕрджын мидӕгӕй мода. Иуӕйтӕн вӕй афтӕ мӕ размӕ куы разурай, уӕд стӕй мӕнӕ куыд эмоционально дыккаг премьерӕйы куыд уахӕм гӕнӕн ӕмӕ ахӕм сыдӕр. Стӕр мын нӕ фаг кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ бон бирӕ фылдӕр. Уӕд тахтӕ ис дзӕбӕх, фӕлӕ нӕ родӕттӕ, крупли нӕ уыдтӕ. Именно Миленор дӕ бун, иуди крупно, мӕн афтӕ бачох обстановка иууылдӕр дӕн, то мӕнӕ хоййӕгтӕ хӕццӕ дӕ, мӕнмӕ дӕр тыххӕй хӕццӕ кодта дӕ, дӕ хъуыды, дӕ ныхас. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, кастингы рӕстӕджы дӕ тох дӕуыл сыди, нӕ мол дӕ нӕ радтон, дӕ мӕхимӕ тыххӕй ласт уыдзӕн. Зӕндидӕллиттӕ курдиатджын лӕппу дӕ, фӕлӕ хъуамӕ куы тыхсай, уӕддӕр фӕлтау дӕ тыхст атъакъайӕ нӕ фӕлтау хгӕнгӕс кӕна дӕхи атъакъайӕ дӕхи доны хъуамӕ базынфӕтласай. Усе ивӕлдтон уымӕджы фӕлтау сӕйнӕ фӕлтау мӕн афтӕ мӕмӕ ха фӕсӕймӕлос. Хъуамӕ уӕддӕр сызмӕлай, усе атух кӕнай. Истӕ дзӕбӕх энергия дӕр дӕ ис. Иннӕ хатт, кӕд уой иннӕ хатт не дзурӕд, фӕлӕ хъуамӕ сбомбит кӕнӕм дӕ хъуыды ӕмӕ дӕ ныхасӕй. Джиоты Оксана фаг баулӕфыди. Ныр та йӕ къорды рад у. Ӕмӕ йын дзы фыццаг хизы Бететы Александр. Раджы хохы цъуппӕй касти, иу фиййау, мигъы йӕ быны бадти урсцагъд гуымбилау. Бахъазыд ын ӕм йӕ зӕрдӕ, тӕккӕ былгӕрон. Дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Загъта, фос уӕлӕмӕ сӕрмӕ, хизӕд уазӕгыл, ӕз фӕхуысдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, гъупп, зӕгъгӕ, йӕхи пуртийы зывыд фӕласта, лӕг ныххӕрӕг и. Оксана, йӕ лӕудӕй дӕр дӕм дӕ хъусдарды здохы ӕмӕ куыстмӕ та куыд рӕхсы? Ӕрдӕбоны ма сдзырдта мӕнӕ Елены сыхынди Элинӕйӕн. Хӕусы проблема ис махӕн дӕр. Та иу дзӕбӕх лӕппу, худӕг лӕппу. Кастингы дӕр нӕ худӕг йӕ мардта. Гриот цы лӕголӕджы тыххӕй уыд ахъуыды зӕхх, дӕмӕ та куыд фӕкост? Куыд уыди ӕз фӕхӕсдзынӕн изӕрмӕ уыцы Уазӕгыл. Уыцы уазӕгыл. Ом афтӕ загъта. Уазӕгыл циск. Ӕтгӕнӕй борӕй загътай, нӕ сӕмӕй мо худӕв, нӕ? Борӕй загътай? Нӕ. Шы дын зӕгъон, гыццыл лӕппу кусын хъӕуы, зӕгъгӕ, Оксана дӕумӕ дӕр хъӕуы, ӕрмӕст уый. Хӕдзармӕ сӕм башу. Не зонын, кӕм фӕлӕ уӕд ӕм ӕрмӕст уымӕ хыл кӕнын. Фӕлӕ Тимурмӕ фӕхыл кӕй бон нӕ кӕрӕдзи лордыдта. Фӕхыл модамут. Ома хорз, хорз уыдтӕ. Ӕмӕ Александр та куыд уыдис, дӕ зӕрдӕ фӕцыди? Мӕнмӕ гӕсгӕ Александр мӕнӕ Оксанайы афтӕ айхъуыстон мӕ уый дӕр кӕй ауагъта цыдӕр репетицитӕ, ӕндӕра. Александрӕн йӕхицӕн гӕнӕн уыдис раттын тынг характерный исты мзӕвгӕ, ӕмӕ йӕ сарӕзтой тынг. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕрра фиййау ӕвзӕрст ӕрцыд ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй мӕнӕ нӕ ссыдимӕ хӕуи уӕддӕр разура. Афтӕ рауадаид. Уый тыххӕй мӕ уый Оксанайы хъус дӕр нӕу, уый ӕз мӕнӕ сӕвзӕрдтон, мӕнӕ Елинӕйӕн дӕр тынг бакаст, тынг дзӕбӕх гыццыл дзӕбӕх лӕппу. Стӕй ис дӕр йӕхи йемӕ куы бакусай, нӕ, уӕд куы куыстаид мӕ куы хъуыстаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ын рауадаид алцыдӕр. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон хафтӕйӕ разырдта тагъд-тагъд. Хорз лӕппу у, тынджах лӕппу, хъӕлдзӕг лӕппу. Бузныг. Ирон ӕхсӕнады иуыл хуыздӕр арфӕтӕй иу уыд кӕстӕрарӕх уд, зӕгъгӕ. Ацы арфӕ сӕххӕст национ проект Зӕрдыл. Азӕй-азмӕ кӕны кӕстӕрарӕхӕй кӕстӕрарӕхдӕр. Йӕ фӕрцы ӕндидзы ирон поэзи. Ныр та байхъусӕм Лалыты Георгимӕ. Кочисаты Махарбеги фыст ӕмдзӕвгӕ «Ныббар мын, ныббар мын, кӕд искуы мӕн тыххӕй дӕ зӕрдӕмӕ бахастай маст, ӕмӕ дӕм ме взонг хъуыдытӕй ӕгӕр рӕуӕг исчи фӕкаст. Ныббар мын, кӕд искуы мӕн тыххӕй дӕ ирд цӕссыг рустыл ӕртахт, ӕмӕ дӕм кӕд искуы сӕ дзыхӕй тызмӕг ӕмӕ сонт дзырд ысхауд. Ныббар мын, кӕд искуы мӕн тыххӕй ды бавзӕрстай царды зынад, ӕмӕ дӕм кӕд ӕмӕ кӕд хуыздӕрмӕ бӕлгӕйӕ фыдӕнхъӕл фӕкодтон дӕ цард. Мӕнӕрдӕм кӕсӕджы зӕрдтӕй уӕздан чызг Валерия. Мӕнӕ ахӕм дзӕбӕх сывӕллон, ахӕм уӕздан сывӕллон. Мӕнӕ Георги. Мӕ ибон ӕрбасырдин дӕр абон гъӕлдӕн тренировкӕты фӕстӕ мӕ зыны саубыны фӕллад у. Мӕ уӕлӕ уым ӕрбадти ӕз сценӕйыл уал кӕимӕдӕр джы кусынмӕ. Сӕр ӕрхаудта мӕ сӕр. Георгизӕн фынӕй дӕм сӕмӕфта. Но! Ават уӕддӕр хафтамӕй дӕр. Абон сагӕй дӕр йӕ тыхстдзинад йӕ разӕй фӕци, куы зӕхмӕ касти, куы кӕдӕм касти, фӕлӕ цыфӕнды ма уӕд, молодец. Ӕмӕ Георги та куыд сарӕхста уымӕ? Кӕй стыхсти, хауйӕ гыццыл афтӕ фӕкъуыхсы кодта мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, хатгӕ цӕ фӕкӕнын. Ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ бон суджини куы ссӕуа, дзӕбӕхмӕ куы хъуса, уӕд алцыдӕр ын рауайджини. Бузныг, Георги. Гри куыд цӕттӕ талон Георги? Георги тынг хорз лӕппу. Рагӕй стӕм зонгӕ Георги. Розуна нӕ бостон костинг фӕлӕ. Исты курдиат дӕу дӕр, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фӕллад ӕрвосӕм уыд ревицӕтӕм нӕ. Дӕ гыццыл лӕппу дӕ, фӕлӕ дӕ хъӕлӕс дӕр ду афтӕ дзӕбӕх ӕмзӕвгӕ. Ӕз нӕуиндӕр ӕмзӕвгӕ раттин афтӕ цъус характер дӕр кӕй мидӕг ахӕм гунч дӕр сӕ къӕбӕдыл дӕр ӕмзӕвгӕ афтӕ зӕгъӕм. Ныр шы федтам, уый та куы ныхасдӕрджын нӕй, иннӕ саххусы куыд аххос у, фӕлӕ зын зын сывӕййзынут сывӕллонӕн йӕ бон куы уа, фӕлӕ ӕмзӕвгӕ арӕзт куыннӕ ӕрцӕуа. Херын дӕуӕн нӕ фӕплан иви, Георгийӕн нӕ фӕплан и, не зонын сӕйраг нӕу, фӕлӕ уӕд зындӕр вӕййӕм байдауа. Георгий, зыны дӕл дӕ бон у, рӕхсыс, сыдӕр истӕ ушы искра. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ хатт дӕхи тынгдӕр хъуамӕ равдисай мӕ равдисын. Афтӕ нӕ базыдтам. Ерын дӕр хорз уыдтӕ. Фӕлӕ хъуамӕ уой ноджы хуыздӕр, хъуамӕ тырной размӕ, хуыздӕрӕй-хуыздӕр ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цӕмӕй уа. Ӕвзаджы размӕцыд ӕмӕ рӕзтӕн алыхуызон фадӕттӕ ис. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу телепроект «Дзырд». Уымӕн ӕмӕ дзы архайынц фӕсивӕд ӕмӕ фӕсивӕд сты ӕвзагдарддӕргӕнджытӕ. Ӕмӕ бӕстӕйы сомбон дӕр. Бакӕсӕм Кокойты Георгимӕ. Хӕмыцаты Юрий фыст ӕмдзӕвгӕ «Мӕ мады мысгӕ». Ӕз арӕхӕй-арӕхдӕр мысын мӕ мад, дӕ фӕлмӕн хъӕбыстӕ, дӕ батӕ. Ды балӕвар кодтай дӕ хъӕбулӕн цард, дӕхӕдӕг ӕндӕр бӕсты рцардтӕ. Куы рцӕуы цъӕх уалдзӕг, фӕкӕсы мӕм мӕ, мӕ мад мӕм йӕ ингӕнӕй скӕсы. Зӕгъут-ма мын, дидинтӕ, зӕххы, цымӕ, нӕ федтат мӕ мады ӕнгӕсы? Кӕд мын уӕ цыргъ дидинтӕ сӕрвиты мад, Дӕлдзӕхӕй йӕ уарзты сӕраппонд, Уӕлӕуыл йӕ лӕппу куыд нӕ уа ӕнкъард, Куыд кӕна тыхджындӕр йӕ амонд. Мады сыгъдӕг уарзтӕн уромӕн нӕй, Цыргъ дидинтӕ уымӕн ӕвдисӕн, Куыд ыскӕсынц уазал сыджыты бынӕй, Уый хъуамӕ ӕфтауа мах дисы. Оксана Георгиета куыд райгонд дӕ, цостын сты? Георги, мӕ командӕ нӕ, фӕлӕ ма ме фсымӕр дӕр уымӕ куыд рахъаст кӕнон, фӕлӕ алшынын стаджиутӕй дӕ мӕй мыггаг стӕм. Не зыдта чиг мӕ мыггаг. Одавин зонгӕ кӕнон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, фӕлӕ нӕма куыст разӕй алшыджы нӕ рауади, тыхсгӕ дӕр кодта, стӕй фӕстагмӕ ма уыцы хатдзӕгтӕм дӕр ӕндӕргъуызонгонд ӕмдзӕвгӕ ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр сарӕзтаид. Ӕмӕ фӕлӕ афтӕ хорз, Георги. Гуыриоты Георги та куыд уыд цӕттӕ бон? Ацы Георги, ацы Георги, ӕмзӕвгӕ дын чи равзӕрста? Мӕхуыдтӕг. Кӕй фыст у? Хӕмыцаты. А? Хӕмыцаты Юрий. Юрий. Дӕлтос 13. 13. Куыд зӕгъон, ӕмзӕвгӕ дзӕбӕх, дӕхӕдӕг дӕр хорз лӕппу, фӕлӕ эд куыннӕ вӕййы контакт ӕмзӕвгӕмӕ чи ӕжуры, уый мидӕг. Ӕз дын ӕндӕр ӕмзӕвгӕ радтаин Шамӕн. Шамӕджы хуыздӕр разындаис. Хотмӕ жур ӕмзӕвгӕ дӕр дзӕбӕх у, фӕлӕ дӕ тыхджын фарс нӕ разынди, афтӕ зӕгъун. Нӕуидӕ кӕй фӕнды, уарзыс ӕмзӕвгӕтӕ, фысгӕ нӕ кӕныс? Нӕ. Уый бӕрӕг у, мӕ кӕй уарзыс хабӕрттӕ. Уыдон дзы нӕ иуылдӕр дзы нӕ алчидӕр. Мӕ ӕгӕр ответственный зӕрддӕр кодтой. Нӕ йӕ хот хӕлгӕцӕл усы бӕрнджинад кӕсы, уырдги хӕлгӕцӕл ахизын, сӕвӕджы ӕндӕр краскот дӕр разына. Бынтон дисмӕ нӕ бафтыдтай. Мӕ афтӕ дӕр нӕ зӕгъджынӕн мӕ мӕнӕ ниссиагоди кӕнӕ ӕз дӕр нормаль уыдтӕ. Фӕлӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй ӕз дӕр ӕндӕр формӕтӕ агурӕм, ӕндӕр ӕмзӕвгӕн йӕ алыхуызон форсӕй йӕм сӕвӕм, ӕмӕ дӕр эмоциональный фон дӕр ды слӕудтӕ мӕнӕ хуымӕтӕгӕй журыс иугъӕдонӕй йӕ зӕрдтай, афтӕ зӕгъӕм. Нӕй та курдиатджын лӕппу кӕй дӕ, дӕ хъӕлӕсӕччикӕн ма дыууӕрдӕм кӕны, дын сбадти йӕ гаччы, фӕлӕ йӕ гаччы куы сбадӕттын, дженис дзӕбӕх бӕркадджын хъӕлӕс. Георги у тынг курдиатджын сывӕллон нӕуи. Ӕз ӕй зонын Георгийы. Ӕмӕ абон сырӕзта ахӕм проект нӕ никуы уыди. Уый тынг бӕрӕг у. Уӕддӕр проекттӕ чи вӕййы, уыдон цъус ӕндӕрхуызон дорынч сӕхимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Георгийӕн алцыдӕр рауайджини, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕнӕ ӕсӕм зӕгъгӕ, нӕуи тынг уӕззау уыди. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр йӕ сохъхъӕн лӕппуйӕн, чи зоны, уый эмоционально дӕр мидӕгӕй йӕ цыдӕр нӕ бауагъта, бынтон цыдӕрхуызонӕй йӕ родӕтты. Фӕлӕ йын мӕнмӕ гӕсгӕ Георги куы куса, мӕ куы хъуса, ӕдылстӕрджи хорз. Дыууынӕм азтӕй 2008 азмӕ нӕ интеллигенци ӕмӕ хӕстхъом фӕсивӕдӕн сӕ тох уыд нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл. Сӕ бӕллиц сыххӕст, нӕ бӕстӕ дӕр ӕмӕ не взаг дӕр сӕрибар сты. Ныр телепроект Дзырд куы фениккой, уӕд ӕнӕмӕнг зӕгъиккой, нӕ тох дзӕгъӕлы нӕ уыд. Уӕдӕ байхъусӕм абоны эфиры фӕстаг хайадисӕгмӕ, Цыхуырботы Азӕмӕтмӕ. Къоста, Къоста, дӕу нӕ батавтой хурӕн йӕ тынтӕ, Дӕ амонд дӕм ракаст фыдӕхы цӕстӕй. Гье, уымӕй-иу уыдис мӕгуыртыл дӕ сагъӕс, Хуыссӕг дыл нӕ хӕцыдис уыдон мӕтӕй. Дӕ чиныг-иу риумӕ кӕсгӕ нылхъывтон, Ӕввахс мӕм куы нал цыд мӕ хуыссӕг ӕхсӕв. Дӕ царды нывтӕ дын мӕ зӕрдӕйы хастон, Ӕмӕ-иу мӕ ристауат кодтой дывӕр. Ды уыдтӕ мӕ царды мӕйдары ыстъалы, Ӕвзонгӕй фӕцыдтӕ, куы аскъуыд дӕ цард. Сӕрибары уынджы дӕ цырагъ фӕсудзы, Зын дуджы нӕ ндавы дӕ хӕдзонды арт. Ныр абон куы фенис дӕ дзыллӕйы уадындз, Куы хъуысы дӕ зарӕг, дӕ фӕндыры хъӕр. Дӕ сыгъдӕг номӕн дын хӕстонтӕ фӕкувынц, Дӕ иубӕстон адӕм, дӕ Иры фӕлтӕр. Соно, цы зӕгъдзынӕ? Азӕмӕт дӕр нын тъансор у. Мӕ ма иу дӕр зӕгъдзӕн абон Азӕмӕтӕн дӕр йӕ гуырӕн бон у. Нӕниз мӕ нын дзӕбӕх у, дзӕбӕх лӕппу дӕ, сӕрдӕг лӕппу, курдиатджын лӕппу. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, кӕд абон мӕ хъуыды иннӕрдӕм нӕ фӕзилӕм. Ма боку. Муж тохт кӕны бынӕттонмӕ. Тохт кӕны мухтар. Хорз уӕди Азӕмӕт. Хорз, хорз уӕди. Азӕмӕт арфӕ дын кӕнын дӕ гуырӕнбон сытӕн стыр лӕгӕс у. Куыддӕр уӕздонӕй росӕй хызтӕн дӕн, ӕмӕ дын хейдзӕн, хой сӕтӕй журджини Уӕздон хызт ракодтай мӕ зӕгъӕн. Шымӕшымимӕсти улыммӕ Мӕ бауырнын кодтой ӕмӕ де мзӕвгӕ дӕр кӕй бакуыстой, тырнгӕ дӕр кӕй кӕныс ацы хъуыддаджы ӕмӕ дӕм курдиат дӕр кӕй ис, уый. Дзӕбӕх. Георгий уӕлдай ӕмзагъд цӕмӕ кӕныс айдӕн азӕнтӕн? Ӕмбӕлттӕ Уже. Тынг афтӕ. Ӕччыгӕн ӕйдӕр бамбӕрстон, ӕджӕх разырдтон, а? Ӕмӕ Азӕмӕтӕн бон тест йӕ хъуыддаг кӕронмӕ бакӕнын. Азӕмӕт, фыццаджыдӕр дын арфӕ кӕнын дӕ гуырӕн сытӕн. Хуыцау дын нӕниздзинад раттӕд мӕ дӕ уарзон адӕмы фӕндиаг у. Азӕмӕт, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ дӕ куы ма ноджы ма куы акусай мӕнӕ дӕ херын херындӕсы тырнынзинад хӕуиимӕ, уӕд уыджини тынг хорз дӕр. Истӕ хӕусы дӕр стержень, истӕ. Мӕ гӕсгӕ хорз уыджынӕ. Ныр студийы тынгдӕр цы рӕстӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут, уый ӕрбацыд. Сценӕмӕ рохизут иууылдӕр. Слӕуут сымухдӕр. Гриобун дӕ къурдӕй чи ацӕудзӕн? Тынг уӕлӕнгай фарстӕ бакодтай. Уӕдӕ ма дӕуыл сӕуит фарст. Уӕд афтӕ бафӕрсис. Цусӕй фӕ драматикондӕр кӕн. Савӕр Драматизм кӕми, драматизм. Мӕ къордӕй часӕджы. Нӕй уӕ райгонд никӕмӕй дӕн. Ӕрмӕстдӕр Аланчик йеддӕмӕ. Мӕнмӕ дӕлӕуӕлӕ ныхӕстӕ нӕй. Фӕндыдаид мӕ, цӕмӕй хъуыды кӕнон, мӕ сӕр цъӕл кӕнон, иууылдӕр тынг уыдысты мӕ цы бакӕнон? Ай мӕ фӕндын байдал мӕн. Хабон нӕ хорз уыдыстут, хорз. Фӕлӕ мӕн уый нӕ хъӕуы, мӕн хъӕуы тынг хорз. Мӕ уый бо хус дӕр у, мӕнӕ мӕхи хус дӕр у. Афтӕ нӕ журын мӕ уым сымах стут, потерпевшитӕ, ӕз дӕр ӕмӕ сымах дӕр. Иумӕ дӕр. Фӕлӕ иу адӕймагы аскъуыддзаг кодтон Алан цӕмӕй ахиза. Дӕуӕй нӕ журын, фӕлӕ демӕ ныхас кӕнын. Стӕй охсерьезный. Ам жырчӕвы алейддӕн журнатӕм мӕ хъуыды бамбарын кӕнон. Ӕрмӕст абон чи куыд уыд, уымӕй дӕр нӕ, фӕлӕ ма дарддӕр дӕр кӕимӕ кусынӕн, дарддӕр дӕр зындӕр уыджын исын, чундӕр нӕ бамбӕрстам кӕрӕдзи, чи уӕ суыздӕр сыдӕн, нӕ бон шы иумӕ саразын. Ӕмӕ ма дарддӕр дӕр на перспективу куыд фӕжурын, чофтӕ цӕмӕй куыст уа ӕмӕ Хофтӕм хуызуныстут астӕккӕ. Мӕ у ахӕм хуызы дзы. Фӕлӕ Хетӕгӕй зӕгъджынӕн у ӕмӕ репетициты дӕр вӕййы, тренировкӕты дӕр вӕййы. Цыдӕр куыддӕртӕ хаусы хъуыдымӕ ӕрсыддӕр Хетӕг. Цӕмӕй афтӕ. Кӕмдӕрты ма хъуыды кодтон. Фӕлӕ уыдон то иннӕ хатт. Фӕлӕ хетӕг Кусгӕ ут. Куыд зӕгъон, Демӕ дӕр бакуыстаин дарддӕр дӕр. Хорз лӕппу дӕ, кӕсы тӕрнӕмӕ хъуыста, фӕлӕ хофтӕ абон цы дын зӕгъон. Кӕддӕ стӕй дӕр аныхас кӕнджыстӕм нӕ, кӕддӕм фарстытӕ уӕд. Фӕлӕ ахӕм форма нӕу, ӕмӕ нӕ бӕззы сӕви, нӕ хъӕуы сӕви цыдӕр, нӕ. Истӕ курдиат, ӕмзӕвгӕмӕ дӕр рӕвзыдта, Фӕлӕ абон афтӕ аскъуыддзаг кодтон. Ӕмӕ абон дӕ къордӕй чи цӕры? Тимур. Ӕз бирӕ нӕ зурджынӕн. Ӕрмӕстдӕр мӕ фӕнды усодимогӕн зӕгъын, ныфс мӕ и, ӕмӕ иннӕ зӕрдмӕ серьезонӕй дӕр кӕй бакӕсджини хъуыддагмӕ ӕмӕ кӕй ӕрбасӕвджини иннӕ сезонмӕ. Ныфс мӕ и, уый тыххӕй мӕ усы сывӕллоны ис, йемӕ кусӕн ис. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ кормӕ гӕсгӕ нырма уиӕнгтӕ нӕ байрӕзти, ма йӕм бынтон шыдӕр уӕлӕнгой састӕй бакост. Шыдӕриддӕр нӕм хом правилотӕй уыдонмӕ куыддӕр рост састӕй нӕ бакости. Мӕ уымӕ гӕсгӕ абон мӕ курдайы хизджын Дзидздзойты Элина. Оксана ныртыл хъусы. Мӕнӕ ахӕм хуызы зӕгъджынӕн Вӕймбойдоы иу ахӕм миниуӕг бӕрндзинад. Бӕрндзинад. Уый куы нӕ уа, уӕд дын ӕй хъуамӕ исчи бацамона. Сывӕллон куы уа, уӕд де мбӕлттӕ, дӕ ахуыргӕнджытӕ. Фӕлӕ хӕрын иунг афтӕ рацыди, Исуппор дӕр мын джах лӕппутӕ стут, уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Хъыгтӕ нӕм нӕй. Нӕ зонын, зын вӕймбой дӕлхатт дӕр уыцы хъуыддаг рахӕссын, фӕлӕ бӕрӕг, бӕрӕг у, мӕ къурдиа бон сауджын Александр. Афтӕ уынӕг. Бузныг жюри сымахӕн иуылдӕр. Сымахӕн дӕр бузныг. Фадат уын нӕй, цӕмӕй ӕнкъард кӕнат. Нымон бирӕ проекттӕ уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ-иу ӕрбацыд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм архайдта. Нӕмӕнгӕй. Мохто зӕгъӕм, дуркусӕн завод Импульс-ӕн бузныг. Кӕнын розы нӕ сӕйраг статуиткод дзырдӕн. Розӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы дыккаг тур ӕмӕ фыццаг хай. Хӕрзӕхсӕв ут, абон мах дӕр нӕ куыст фестӕм, ӕмбӕлдзыстӕм та хуыцаубоны.